Belai no kirimasingcha khe Maruti malkhung lahar patiwi belai kheno sak dukhu manbaikha. Obo hai patimung patikha Salthang Mondol Panchayat amchaio. Patimung rwgwi saimankha tini kwraksa sarikni dam 3 hai tamo jorao Manpathor PS ni phari bai khopjak Salthang Mondol Panchayat ni National Highway o TR01 CA 0222 number ni Innova malkhung brake kaslap maya wngwi nai obo twi hai khe kirimasingcha lahar patimung kwlaikha. Patimung rwgwi saimankha Santi Bazar simi Udaipur o thang tongmani o malkhung. A jorao no belai khe dojakni bai o malkhung obo twi hai khe kirimasingcha lahar patikha. Patimungni koktwma dodrok khe Santi Bazar ni Horbo thana Bindia rokno koktwma rohorjakha, hwnkhe borok phainai khorsa phaikha. Aboni logi logi Manpathor phari ni OC bo haino phai sokphaikha patima thaio. Patimung rwgwi nai koktwma thumnai bwskango Manpathor PS ni phari ni OC Jayanta Das sai khna rwkha. Malkhung kisaswk dera phano bisingo kajak rok aswk sago dukhu manliya. Patimung rwgwi bo teibo sakha, malkhungo bebagwi khorok bwrwi kajak tongmani. O khorok bwrwi kajak rokni sak aswk deraya wngma bai borokno Horbo thana Bindia rok khorok bwrwino sakham nainani bagwi twi kormo sakham nogo twlang thangkha. Tai patimo thaini malkhungno khorsawi twlangkha naimwthang rok. আজকে বিকাল অনুমান 3টার সময় আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে TR01 CA 0222 একটা ইনোভা গাড়ি শান্তির বাজার দিক থেকে উদয়পুরের দিকে যাওয়ার সময় সালথাং মনু পঞ্চায়েত কাছাকাছি একটা স্থানে খুব দ্রুত বেগে আসার ফলে রাস্তার পাশে উল্টে যায়। তবে গাড়ির সামান্য ক্ষতি হয়, এতে কেউ হতাহত হয়নি।